Mba'éichapa pende ka'aru jaguereko hína ko árape mombe'upy karãu. Oje'e niko karãu ha'ehague hína peteĩ guyra oiko'akue hína peteĩ mitãkaria'ýgui iñañákue isy ndive. Ha'e niko hekovaígui oiko hese ko'ãva. Iñaña isy ndive, hasy isy ha ndohói ha'e hendápe ikatu hag̃uáicha oipytyvõ ichupe. Ha he'i kóicha, Karãu ndaje peteĩ karia'y hekovaíva ha iñañáva isy ndive. Peteĩ ára oĩ jave jerokyhápe oñemomarandu ichupe isy omanoipotaitéha. Ha'e osẽ ombohovái, Ág̃a ijáne chéve cherasẽ hag̃ua hese, ko'ág̃a ajeroky ha avy'a aína. Iñirũ ojerokýva hendie ohendu pe he'íva ha upévare oñeko'õi. Upe kuñataĩ ojeroky va'ekue hína osẽ oho ha ohejarei chupe. Karãu upémarõ ohapykuerereka ñúre ha ndohupytýi upe kuñataĩme. Heta oiko rire hapykuéri ojuhu sapy'a peteĩ karugua ha upépe ohechávaicha kuñataĩ ha'e ohayhúva. Oike hapykuéri ha upépe omokõ chupe pe yvy apasusũ. Okañy mboyve pe y ky'ápe imandu'a ha ohenói isýpe ha oñepyrũ ojahe'o. Upe jave oveve peteĩ guyra hũ oha'ãva ijahe'o he'íva karãu, karãu, karãu. Ñande jahechaháicha hína ápe oĩ moñe'ẽrã hína karãu ikatúva hína ñamoñe'ẽ ha jaikuaa avei ko mitãkuimba'e guasu ojapo vaíva pe isýre avei, omoha'angáva isýpe, oha'ãva isýpe, iñañáva isy ndive, umíva jaheróta karãu. Pévare ñande ñamoñe'ẽvo hína kóva jahecha va'erã ha ñañepy'amongeta ikatu hag̃uáicha pe ñande sy ndive ñande reko porã ha opa tapicha oĩva ñande jerére jaiko porã va'erã ani oiko ñandehegui karãu. Péva ndohayhúigui isýpe oheja omano ha'eñorei. Ha oñemomarandúvo chupe isy oĩ vaiha, ha'e he'i pe oho va'ekuépe ág̃a ijáne chéve che rasẽ hag̃ua hese. Pévare oha'uvõ chupe Tupã Ñandejára ha ho'a peteĩ karuguápe ha oiko ichugui peteĩ guyrahũ hasẽva opa ára. Ñande jaguereko hína jaikuaa hína leyenda oje'eha hína mombe'upy. Pe mombe'upy ha'ese hína leyenda. Jaguereko ko'ápe hína heta mba'e ikatúva ñamoñe'ẽ oñondivepa, ha katu he'i leyenda es una narración fantástica sobre un hecho que alguna vez aconteció. Péva he'ise hína ha'eha hína peteĩ oiko va'ekue peteĩ árape ha ko'ã mba'e ojehu va'ekue ha oĩ pe tekove oiko va'ekue upévare oje'e chupe mombe'u py, oúva mombe'u ypýgui. Oreko peteĩ ypy ikatu hag̃uáicha ñande ja'e ko'ã mba'e oiko hague. Tembiaporã jaguerekóta ñande ko karãugui, péva ñande ñamoñe'ẽta, jahaíta ñande kuatiahaípe moñe'ẽrã ha upéi jahaíta pe ñane akãmbytégui osẽva pe ñane apytu'ũgui mba'éichapa nde reñandu ko karãu ojapo va'ekue, iporãpa térãpa ivai pe hembiapo. Ha upéi katu pe ã apytépe ñag̃uenohẽta tai ha avei tai oguerekóva pu'ae tĩgua ha jajapo ichugui irundy ñe'ẽjoaju. Péicha ñande jaguereko ko árape mombe'upy he'iséva leyenda, tapehasa porãite jaikuaáma ko'ág̃a karãu mba'eichaitépa iñañákuri isy ndive, jajoecha peve.